Hola chicos, hoy vamos a jugar a 99 noches. Pero esta vez vamos a sobrevivir muchos días. Así que vamos a empezar talando leña. Y después iremos a por saco, muchas más cosas. ¿Por qué le das al botón de parar? De momento... No le da el botón de parar. Por para arriba. De momento podemos talar de estos árboles porque, mira, estos tienen como unas lucecitas para decorar los arbolitos de Navidad. Entonces, mira, es esta cosita. Luces navideñas. Pues entonces así podemos ya ver a Papá Noel, mira. Esta cosita en donde podemos ver a Papá Noel. Aquí está la cueva del niño. ¿Qué más vemos por aquí? A ver, ¿puedo entrar? Debes hacer que el bioma navideño sea seguro antes. Da igual. No he entendido nada, pero da igual. Porque... mira, aquí hay un cofre, chicos. A ver, lo que nos toca, que nos tocará. A ver. ¿Qué nos tocará? Una revólver tampoco está mal, chicos. Bueno, ojalá no salga ella. ¿Por qué se me va a apagar la hoguera? No, mi hoguerita se va a apagar. Carbón. Ahí está. Otro carbón. ¡Qué suerte! No. Se hace de noche. Pero chicos, no pasa nada, estamos a tiempo. Aquí, uy, la fogata se apaga casi, chicos. Bueno, vamos a buscar pie de conejo para el saco bueno y todo. Y el hacha. A ver si me toca de una vez. Porque yo pensaba que era de esas, pero no sé. ¿Y ese lobo? No me atrapaba. Mejor. ¿Y tú, ciervo? Vete de aquí, hombre. Hoy tenemos la clase de escudo brutal. Luces navideñas la vamos a poner por aquí. Ahí no te he puesto yo. Ahí. Ahora. Bueno, vamos a buscar ya pie de conejo a ver si encontramos de una. ¿Aquí me ha tocado? Sí. Toma bien. A ver, este lobo ahora quiero... A la primera hoy. Bueno, ya tenemos el pie de conejo y la piel de lobo. Vamos a dejar la comidita todo por aquí. Menos la piel de conejo que se confunde con la comida. Vamos a dejar esto aquí y esto aquí. Bueno, ¿ahora qué hacemos? A ver. Ah, mira, llega el comerciante. Justo cuando me levanto. Justo cuando digo qué hacemos. Qué bien. Toma. Y esto para la hacha buena. Bueno, ahora sí vamos a por cofres. Abrir regalitos porque estamos en el día de Navidad. Y también pues vamos a intentar sobrevivir mucho. Porque si no morimos, ya pues ya paramos.
Mira, aquí hay un carbón, carboncito. ¿Y tú, mamut, qué? ¿Tú qué? ¿Qué puerta más gordita? Ahí la puerta. Que no me dejaba salir. Me tocan puras balas siempre. No sé por qué, pero bueno, da igual. ¿Por qué hay tantos mamuts por aquí? Ay. Voy corriendo a la fogata. Corre poco, yo es una carrera. Corre porque él quiere llegar la primera. Mira, aquí hay una zanahoria. ¡Qué rica la zanahoria! Como si alguien se hubiese comido mi pollo. Y me lo como yo todo. No pasa nada. Hoy, cómo cuesta matar al conejo, ¿eh? Joder. Ñam, ñam. Vamos a por cofres. Mira, aquí hay uno. Yo no quiero regalos, cofre, porque los regalos te tocan puras balas y todo eso. Pero me gustan los regalos de los elfos. Porque los elfos tienen un regalote grandote. Y ahí nos da una arma buena, muy buena. Pero requete buena. Entonces por eso yo amo más a los regalos de los elfos. Porque ya lo he dicho, porque los elfos dan unos regalotes. Y me encanta la armadura. Te puede tocar una pistola láser, una pistola de esas normales y todas esas más cosas. Bueno, ya se ha hecho de noche. Así que vamos a esperar a que se haga de día. ¿Esto qué es? Vamos a ver la escena. ¿Está comiendo un oso el ciervo? Creo que el ciervo está un poco piruli. Porque imagínate el ciervo comiéndose al mamut. No se lo acaba nunca. Entonces, no sé ni por qué suena esa música, pero da igual. Bueno, vamos a esperar a que se haga de día, a ver cuánto tarda. Bueno, si tengo mi linterna. No entiendo por qué no salgo. Ah, porque tengo miedo. Tengo miedo de que me atrape ahora el ciervo y tengamos que empezar de nuevo. Bueno, vamos a andar cogiendo comida. Mira, aquí hay otro pollito. Corremos a la fogata. Dejamos el pollito. Y nos lo comemos. Vamos a salvar al niño ahora, que se escucha al niño llorando. Está harto de estar en esa cueva. Pero yo no estoy harta de jugar a 29 noches. Ya ve dónde está la cueva de niño ahora. Mira, siempre me encuentro. No me encuentro ni gasolina, solo me encuentro metal y todo eso. Pero me encuentro un montón de metal y el metal sirve más o menos. ¿Yo por qué estoy aquí? ¿Todavía estamos en Halloween? ¿O qué? ¿Qué es esto entonces? ¡Wow! ¡Un cofre! A ver qué nos toca en el cofre. ¡Ay, lanza! La necesito mucho. La quiero, la lanza, la quiero, la lanza. Quiero lanza. Me van a matar.
Bueno, ya vamos a la fogata a soltar todo esto que tenemos. Que tenemos un bote de combustible por aquí que me acabo de encontrar. Ahí no podemos entrar porque nos resbalamos. Nos hacemos daño. Entonces ya vamos a la fogata a soltar las cosas. Venga. A ver si se va a apagar. No. ¡Oh! ¡La ha superado! ¡Qué guay! ¡Ay, qué guay! Yo. ¡La ha superado! ¡Qué guay! Me parece chulísimo, chulísimo. Muy chulo. Bueno, vamos a cortar leña. Para la trituradora que tenemos que construir el mapa. Un montón más de cosas. Las camas. Y todo eso. Bueno, empezamos bien. Vale. Echemos la leña. Y compramos esto. Ahora tenemos un mapita de caramelo. Porque me he comprado la clase esa de caramelo. Bueno. Seguimos cortando leña. Sin parar, sin parar, sin parar. Bueno. A ver. Ah, pues ya se acerca la noche, entonces va a venir el ciervo. Adiós, leña. Os voy a tirar aquí. Ole. Más leña no hace falta. Quiero más leña. Ah, pero no puedo. Se hace de noche. Se hizo de noche. Bueno, se hace de noche, no. Se hizo de noche. Vamos a ver el mapa, lo que hay ahí. Ay, espera. Mira, un elfo ahí. Allí hay un elfo. Ah, el que hemos visto antes está ahí. ¿Lo ven? Ese. Este es el cofre de antes. El otro de allí de la cueva esa. De la fogata. Ah, no, esa. Creo que ese. Y ahí hay otro. Que es el que habíamos abierto. Ay, espérate. Las luces navideñas. Ahí está. La lancita que tenemos. Que no mata tanto, pero bueno. Tenemos un vendaje, no sé para qué, si no me puedo revivir. Y entonces tenemos... ¿cómo se llama? La revólver. Y también tenemos el escudo este que pone ahí brutal. La linterna, el hacha, el saco. Bueno, las dos mejoradas. Saco bueno y hacha buena. Bueno, vamos a ver cuándo se hace de día. Ah, no puedo. Vaya, no puedo. Mira, justo se me hace de día. Se me ha hecho de día. Bueno, vamos a atar. Tronquito, joe. El tronco. Hombre. ¿Dónde hay más leña si yo no veo nada? Ahí. ¿Qué quiere? ¿Que me haga chiquita o qué? No veo ni una sola madera. Ah, mírala aquí, mírala aquí, mira. Aquí. Vamos a triturar. Ole, ya está. Bueno. Vamos a ver si hay cofres. Ah, espera, voy a coger comida. Joder, el lobo. Hombre. Hasta que por fin tengo 5 comidas. Bueno.